monsieur. Avez-vous bien dormi? Apprends, Sancho, qu'un chevalier errant ne dort pas. Il rêve. Et en rêve, il agit. Au fond, vous autres, les chevaliers errants, ça fait pas une bien grosse différence quand vous dormez ou quand vous dormez pas. Vous vivez en rêvant et vous rêvez en vivant. Mon bon écuyer, je remarque que de jour en jour, ton esprit s'éveille et s'humanise. Faut bien, vous déteignez sur moi. C'est comme le linge dans le chaudron à la cive. La couleur mange le blanc, disait ma mère. C'est aussi que tu tires le son de toutes les bonnes aventures que nous avons déjà vécues ensemble. Je crois bien. Mais vous et tout, vous devrez prendre votre leçon dans tout ce qui nous arrive. Et si vous voulez me croire, vous ne vous battrez plus jamais contre des moulins. Ne me parle plus de cette épreuve étrange dont le souvenir risquerait de troubler mon âme. D'autres aventures s'en viennent où ma valeur triomphera contre le mauvais vouloir de tous les enchanteurs. Vois ces gens qui s'approchent. Laissez passer la justice! La justice! Silence! Seigneur chevalier, qui est cet homme? C'est un bal célèbre que je mène aux galères. Quel grand crime a-t-il donc commis? Vol à main armée, attaque de banque, désertion, enlèvement et séquestration de diplomates étrangers, piraterie, conspiration séditieuse, trouble public, participation à des manifestations illégales. La liste est longue. C'est le célèbre Junaise de Passamont. Ou si vous préférez, Génésie de Pambia! N'écorchez pas, mon sauveur. Je m'appelle Ginès, et non Génésie. Passamont, et non Parabia. Mon nom est à moi. Dans l'état dépouillé, où je me trouve momentanément, c'est la seule chose permanente qui m'appartient. Silence! Car qu'est-ce que Ginès de Passamont? Une tête, un cœur, et un nom. Mon nom est un trésor que vous m'enviez à raison, né en cuniforme et son numéro pour vous désigner. Quant au cœur et à la tête, disons que ce n'est pas ce qui vous rend pesant. Silence! Monseigneur, laissez-nous passer. Ginès de Passamont vous salue bien bon. Vous en aurez davantage à mise en mon livre. Tu écris un livre? Je l'écris tous les jours. Quel est le titre de ce livre? La vie aventureuse de Ginès de Passamont. Est-il fini? Comment peut-il l'être, puisque ma vie ne l'est pas? Je n'en suis qu'au premier chapitre. Tu as de l'esprit. Eh bien, du trouble. Mm. Car le trouble poursuit toujours l'esprit. Tu veux dire la scélératesse? Ah! Seigneur, ce bandit vient de se faire prendre en train de braquer la banque laurentienne. Il n'a que le salaire qu'il a mérité. Ne parlons pas de mérite et de salaire, Robert. À qui devez-vous votre salaire? À la banque laurentienne? Aux honnêtes bandits que vous menez aux galères? C'est nous qui assurons votre pain quotidien. Toi, mon bonhomme, va te faire manger ta claque! Ah! Ne vous mettez pas en peine, Seigneur Geôlier. Il est juste que celui qui a les mains si bien attachées, du moins la langue un peu libre, qu'on apporte mon lutrin. Ah, oui. Aucun? Quel tort a-t-il commis à la banque laurentienne? Aucun, son entreprise ayant échoué. Et quand bien même eût-elle réussi, quel dommage en aurait subi la banque laurentienne? N'aurait-elle pas été remboursée de ses pertes en vertu des assurances précédemment souscrites? Je proclame donc ce pêcheur innocent. Hey! Qu'il reste seul avec son péché et que Dieu le juge. Il n'est pas juste en effet que des hommes incertains, médiocres et corruptibles, car c'est le lot de la nature humaine, usurpent ici-bas la place de Dieu,
Efface les bourreaux d'autres hommes quand ils n'ont ni leur bien, ni leur vie à défendre. En foi de quoi je vous prie, Seigneur Gros Bœuf, si tel est votre nom, de laisser aller cet homme en paix. Si vous ne le faites pas de bonne grâce, cédant aux arguments de la charité chrétienne, cette lance, maniée par mon bras valeureux, vous forcera bien à m'obéir. Ah, monsieur, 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 non, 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 non. Vous êtes fou. La police. Ôtez-vous de là, mon petit monsieur. N'allez pas chercher cinq pattes à notre chat. C'est vous qui êtes le chat, le rat, le cochon et la farce. Oh! Sancho, mon écuyer, délivrez cet homme. Comment? Les clés dans sa poche. Oui, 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 quelle histoire! Mon bon maître, ne restons pas sur place! Seigneur chevalier, qui que vous soyez, vous aurez bonne place dans mon livre. Et toi dans le mien, sois-en sûr! Plus fou que vous, je n'en ai jamais vu. Apprends, Sancho, que c'est le destin des chevaliers errants de se faire nommer fous lorsqu'ils n'agissent qu'avec sagesse, justice et réflexion. En tout cas, ce n'est plus le temps de niaiser. Allons nous cacher dans la montagne. Nous irons à la montagne, mais non pour nous y cacher, craignant d'affronter la bataille. De plus haute pensée m'habite, et la montagne conviendra à leur altitude. En route pour la Sierra Morena! Au plus haut, sacré! Du gouffre de soufre et de flamme. Entre, Sti! David, Calvaire! C'est quoi cette marde? C'est un ange.
en papillon. Mais il était back order des anges! Je le ferai! Ah. Toi, la reine de Castille et du Portugal. Que chacun me salue en sujet féal. Tu seras la pauvresse, écrasée par le sort. Je souffre de la vie et j'appelle la mort. Ça va, hein? Pas trop longtemps. On continue. Je te donne le nom et la gloire d'Ulysse. Et toi, tu ne seras que charme et que délice. Je viens à l'instant des champs élysiens. Je vais fouler le sol hyperboréen. C'est quand même pas mal, Itéré. Ça va, là? On continue. Dans les rues de Tolède et les cours madrilènes, mon nom est réputé. Je suis la belle Hélène. Toi, fou, tu joueras le fou de mon empire. Je suis fou de joie, fou de bonheur, fou de rire. Car il faut être fou pour rire sagement de ceux qu'on nomme sages et qui vivent en démon. Vivez, agissez tous, chacun selon son rôle, cruel ou malhonnête, faible ou fort, triste ou drôle, abdiquant vos désirs et votre volonté, car l'ordre du Très-Haut doit être exécuté. Monsieur, tout vient à point pour qui sait attendre. Moi qui croyais qu'on s'ennuierait à mort dans la montagne. C'est pas vrai. C'est plein de beaux mondes qui font des tours de fous. Tel qu'Iri vendredi, dimanche ira aux fraises. Oh, Ginès de Passamon. Oh, mais c'est alors cette grande partie. Salut, mon camarade et mon libérateur. Alors, comme ça, toi aussi tu es de la fête? Je suis toujours de toutes les fêtes. Et tu es venu comment? Avec mes pieds. C'est le moyen de transport le plus sûr. Il ne vous fait jamais défaut. Oh, et dans la montagne, en plus de ça? Ah, pas étonnant. La montagne, c'est le lieu où se cachent les amants, les voleurs et les fous. Tout se ressemble. Explique-moi donc ce que tu dis là. Le voleur vole par profession pour gagner sa vie. L'amant dérobe à sa maîtresse le cœur qu'il n'a pas mérité avant de lui ravir le trésor de sa chasteté. Quant au fou, ne dit-on pas qu'il a volé au ciel une étoile de sa lumière divine. Tous amants, tous voleurs et tous fous. Voilà la belle image que je me fais du monde. Tu parles comme un livre. Oh, je m'exerce. Oh, attention, ils vont parler. Et lui? Oh, laisse-le, il est court, il rêve. Laisse-moi écouter. Commence donc et fais régner ta dure loi. Toi qui as renié et l'amour et la foi. Lucifer, je t'accorde un jour d'âpre licence pour montrer aux humains l'odieux de ta puissance. Reconnaissez, mortel, tous les pouvoirs que j'ai. J'ai grâce la pauvresse et corrompt la justice. Je séduis la beauté, Dieu la frustige. J'entraîne le plus sain au plus noir précipice. J'y fais tomber les rois, les savants et les prêtres. Car nous sommes en cortège d'enfants et de traîtres. Nul ne peut se soustraire à mon sceau. Nul n'y peut résister. Vous en avez menti. Lucifer, je te brave, te défie, te provoque. Va dans les noirs marais que ton nom seul évoque. Chercher des serviteurs pour tes œuvres de mort. En garde. Et nous verrons qui sera le plus fort. Oh, ne recommencez pas, tout allait bien, on avait du fun. S'il vous plaît, monsieur, laissez-nous travailler. Vous laissez travailler. Jamais. Qui êtes-vous pour ainsi me braver et détourner mon bras de ces tâches fatales? Qui êtes-vous?
une fois, je ne vais pas pouvoir répéter. Oh! La sphère! Répondez, je m'en fous! Répondez-lui, répondez-lui! Quand vient la tempête, protège ta tête! Nous sommes les comédiens de la Señora Margarita Xirgu. Notre troupe s'appelle la Baraka et moi je me nomme Angulo Amalivioso. À midi, nous avons joué dans le village qui est derrière cette colline. Et ce soir, nous jouerons dans cet autre que vous voyez là-bas dans la vallée. Comme nous avons une nouvelle pièce au programme, nous profitons de ce lieu agréable pour la répéter avant notre seconde représentation. Quel est son nom? L'Éternel fort joyeux de la barque du diable. Qui en est l'auteur? Est-ce le grand Turoldus qui écrivit la geste de Roland de Roncevaux? Bah, non, monseigneur. Nous sommes des comédiens de village et nous nous contentons de pièces plus modestes, destinées, comme nous, à tomber dans l'anonymat. À la fin de l'année, qui se souviendra de nous, de notre pièce et de l'auteur qui l'a écrite? Quel est son nom? Cervantes de Saavedra. Quelle est sa patrie? Il habite la ville d'où nous venons, l'Alcalá de Henares. Eh bien, je retiendrai éternellement le nom de ce bon enchanteur et de sa patrie, car il m'a fait voir aujourd'hui... Ce qui, pour un chrétien, est une expérience nécessaire et véritable. Et puis c'est comique. Moi j'aime bien ça, les choses comiques. Regardez le diable. Ouh. Et la belle dame, la belle dame qui se frémousse. Et la robineuse ici avec son chaudron. Allez, joue. Et l'autre avec son plumeau sur la tête. Ding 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 ding. Mais dis donc, vous avez mis longtemps à apprendre tout ça, ça doit pas être facile, vous connaissez tous les mots par cœur. Excusez-moi. C'est le temps qu'on reparte. Au revoir tout le monde. En avant, ma bête. Bon, il respire encore. Se relève, il n'y a pas trop de casse. Ça va repartir. Grison! Grison! Où es-tu? Grison! Où est-ce que tu t'es encore fourré? Ah non! Ah non, c'est pas possible! C'est pas vrai, Ginesse de Passamont! Maudit! Ah non! Non! Ne me faites pas ça! Ne m'arrachez pas mon âne! Je ne peux pas vivre sans lui! Je vais mourir! Cet enfant, je l'ai nourri au biberon. Sa mère était morte en couche. C'est moi qui lui a appris à marcher. Je le menais tous les matins brouter la luzerne en cachette dans le champ à Séraphin. Et ensuite, on allait boire de la belle eau bien fraîche à la source sous les bouleaux. Et là, on faisait des folies. Comme le jour où il avait décroché la lessive de la grosse Maria sur la corde à linge. Ça en vient dans mon dos, me lèche le cou. Je me retourne et qu'est-ce que je vois? Il a sur la tête la brassière de la grosse Maria. Que
abandonné de bébé. Ne pouvait plus. Il mâchait les cordons des deux côtés. Et ça le serrait encore plus fort. Il est passé tout près de s'étouffer. Oh, Grisson! Grisson! Oh, je vais mourir. Tu pleures? Oui, monsieur. Et de quoi pleures-tu? Comme un âne. Renforce ton âme, mon bon compagnon. Élève-toi de ton affliction et retiens le torrent de tes larmes comme fille aînée quand il s'arracha de Didon. Didon? Didon. Je n'ai pas Didon et Néné non plus. Et mes torrents de friction encore moins. S'agit pas de mon âme. S'agit de mon âne. Mon Grisson, mon tout doux, mon petit bouchon. Je pleure, là. Moi, je pleure. Ton âme? Je l'ai perdu. C'est votre Ginette Passamont qui me l'a volé. Cet homme que nous avions libéré de ses chaînes. Observe bien, Sancho, jusqu'où peuvent aller la bassesse et l'ingratitude humaine. Avec toi, je les déplore. Mais je déplore rien du tout. Je pleure. C'est pas la même chose. Console-toi. Pour réparer la perte cruelle que tu as subie étant à mon service, je te fais cadeau de 3 ânons de mon écurie, sans compter les 12 coursiers d'Arabie le jour que tu recevras le jour où tu deviendras gouverneur de ton île. Ne parlez-moi pas trop des 12 coursiers d'Arabie, parce que je comprends, ils arriveront plus tard. Mais pour les 3 ânons, je les prends. Je pense même que j'aurais bien l'allure à monter sur le plus grand et puis voir les 2 petits autres qui me trottineraient sur les 2 bords, l'un à droite et l'autre à gauche. Mais ça ne remplacera jamais mon pauvre Grisson. Sancho, mon enfant, ce rocher est plein d'amour. Car qui va souvent à la fontaine ne risque d'attraper la pépite. Sancho, l'emploi constant que tu fais de proverbes stupides m'est assez désagréable. C'est bien possible. Même le chant du rossignol finit par fatiguer l'oreille du voisin. Oh, excusez-moi. Une grande pensée vient de se prendre au filet de mon imagination. Si tu ne veux pas qu'elle pique, écrase l'araignée au lit. Laisse-moi méditer. Éditez-vous comme vous voulez. Moi, je suis fatiguée et je voudrais dormir. Dulcinée du Toboso, princesse lointaine, voici la grande et chaste entreprise où pour l'amour de vous va s'engager mon âme. Mon âne. Encore l'appelais-je bien à tort, cette âme qui ne m'appartient plus, puisque vous me l'avez dérobée. Maudite affaire. Je me suis fait voler mon Grisson. Mon Grisson. Étoile de ma vie errante. Mon vieux compagnon de travail. Cap de mes caravelles. Porteur de sacs de patates. Haute créature de mon esprit illuminé. Enfant de mes entrailles, chair de ma chair, sang de mon sang. Sancho, tu dors? J'y arrive pas, je jongle. Viens entendre mes résolutions. Je viens, à pied, puisqu'on m'a volé mon Grisson. Oh. Pense aux 3 ânons que je t'ai promis et tu seras rasséréné. C'est vrai, rasséréné. Oui. Sancho, il faut que tu deviennes le messager de mes amours. Car dans les romans de chevalerie, il n'y eut jamais de passion sublime qui ne se traduisit en écrit. Et il n'y eut jamais d'écrit amoureux dont ne se chargea ce point les écuyers servants. Bon début. La suite?
Tu redescendras dans la plaine, porté à la belle Dulcinée du Toboso, dans son palais inexpugnable. Une lettre que je vais composer à l'instant. En l'écrivant, je la lirai à haute voix, et tu la prendras par cœur, pour le cas où quelque enchanteur malin parviendrait à te la dérober. Allez-y, j'écoute avec mes deux oreilles. Haute et souveraine dame. Haute et souveraine dame. Le piqué au vif des pointes de l'absence, le blessé dans l'intime région du cœur, dulcissime dulcinée du Toboso. Oh, allez pas trop vite. Le piqué dans le vif, le blessé du cœur, dulcinississime dulcinée du Toboso. Te souhaite une bonne santé. Dont il ne jouit plus. Te fait dire le bonjour. Hein, c'est plus court et ça dit la même chose. Mon bon écuyer, ça joue pas de ça? Hein? Ah oui, oui. Te fera une relation complète, oh belle ingrate, de l'état où je me trouve abîmée en ton amour. Bon, te dira que je suis en amour. S'il te plaît de me secourir, je suis à toi. Sinon, fais à ta guise et à ta fantaisie, car en terminant mes jours, j'aurai satisfait à ton désir et à ta cruauté. À toi jusqu'à la mort, chevalier de la triste figure. Oh, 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 ça c'est envoyé, le chevalier de la triste figure. Oh, c'est bon, mon maître, c'est très bon. Bon, Yann, vous savez en faire des choses. Il faut être capable de tout dans la profession que j'exerce. Et toi, as-tu bien retenu les mots? Ah, je les ai tous ici, comme du roc. Va, que Dieu t'accorde ses bienfaits. Ah, à propos des bienfaits, puisque vous y êtes et des fois qu'on oublierait, vous voulez pas écrire sur l'autre bord le mandat pour les 3 ans, hein, et signer bien clairement pour qu'on reconnaisse votre écriture? Je donne à mon fidélissime écuyer Sancho Panza. Laisse-moi faire librement. Occupe-toi plutôt de repasser ta leçon. Ah, comme du roc. Ô souterraine dame de cœur, le piqué dans le vif vous laisse la fantaisie d'avoir son bon Sancho pour vous dire. À toi jusqu'à la mort, le chevalier de la triste figure. Je suis prêt. Va, et fais diligence. Dis-lui quoi? Vite, je cours. Ah, monsieur, une question. Puisque je n'ai plus d'âne, va falloir que je monte sur Rocinante. Mais ne suis-je pas un peu indigne de votre cheval? Nul, si bas soit-il, ne serait être indigne de quoi que ce soit dès qu'il s'agit de porter un message d'amour à la belle Dulcinée. Coudonc, j'y avais même pas pensé. Je m'engage aujourd'hui dans une aventure qui surpassera toutes les autres. Je veux imiter Amadis de Gaulle, désespéré par les dédains de la belle Oriane, et Roland, découvrant la perfidie d'Angélique qui s'avilit dans les bras de Médor. Ils devinrent fous d'amour. Ainsi serai-je. Fou je suis, et fou je veux être, jusqu'à ce que tu reviennes porteur de la réponse de ma belle dame et souveraine. Il faut que je déchire mes vêtements, oh non, que je fasse des culbutes et 1000 autres extravagances que tu rapporteras à la belle Dulcinée. Je veux, Sancho, que tu me vois faire une 30 de folies. Tout nu. Non, oh, non, pas tout nu, mon bon maître. Ça me donnerait envie de pleurer. J'ai plus de larmes. Je les ai toutes versées pour mon âne. Regarde. Non, oh, non. Je lui dirai tout. Et qu'elle se tienne comme il faut, cette fraîchier de Madame Dulcinée. Si elle veut rien savoir de votre amour, ben c'est bien simple. Je lui casse la gueule, je lui arrache les dents, je lui coupe le nez, je lui tords les oreilles et je lui envoie un grand coup de pied dans l'oignon. Par ma foi, Sancho, tu n'es guère plus sage que moi. Ben, je suis pas si fou, mais je suis plus coléreux. Je ne peux pas supporter qu'une Dulcinée de cette saleté du Toboso mette un honnête homme comme vous ben, le cul par-dessus la tête. Va, mon loyal écuyer, et acquitte-toi avec soin d'une mission aussi prodigieuse. Ayez pas peur.
m'a tout lui dire en pleine face. Ah, t'es vu celle-ci? Non, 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 je ne peux rien voir. Ruisseaux étincelants, arbres et plantes, vous tous, oiseaux, bêtes sauvages, aigles, loups et serpents. Regardez-moi et écoutez mes plaintes respectables. Ici, le vaillant Don Quichotte de la Manche, renversé par l'amour, pleure l'absence de Dulcinée de Toboso. Et vous, vents enfermés dans les sombres cavernes par les décrets des magiciens du diable, faites rouler la pierre de vos tombeaux, déchaînez vos légions innombrables, emportez dans vos tourbillons les dernières attaches de mon esprit trop lourd. Pluie, flèches de glace, grêlons, et vous, silex coupant dardé par les bourrasques, frappez ma chair, rongez les molles collines de mes membres, ravinez ma peau jusqu'à l'os, ne laissez de mon corps que son architecture. Tonnerre, tambour résonnant aux quatre points cardinaux, sous les coups sans réplique tout de sein, batterie de l'univers en révolution, accorde tes grondements à mon cri et convoque ta lumière fulgurante. Foudre sublime accompagne la trompette de l'ange. Brûle d'un coup la matière informe de mon crâne sous le choc de tes rayons électriques. Engloutis-toi dans mon puits vertical. Explose comme une bombe au centre de mon être et que les cendres éparpillées inscrivent sur le sol les lettres magiques de l'amour. Non. Si. Ça se peut pas. Mais oui, c'est Sancho Panza. Lui-même. Nicolas, Nicolas, Nicolas. Bon, crie pas si fort, je suis pas sûr à la fin. Regarde, qu'est-ce qui nous arrive. Hein? Non. Si. Ça se peut pas. Mais oui, c'est Sancho Panza. Lui-même. Gouvernante! Gouvernante! Docteur Carrasco! Non! Si! Ça ne peut pas! Mais oui! Oui, c'est... Sancho Panza, lui-même, pour la troisième fois. Jean de la Plaine, écoutez-moi. Le piqué dans le vif de la dame de Corot m'envoie sur son messager Rosinant, qui vaut bien tous les spectres royaux de ce... savon enchanteur Freston, vous dire sa fantaisie de baiser l'inestimable Dulcinée de Toboso. Oh. Alors, montrez-moi le chemin de son palais inexcusable et mon coursier pas rapide ira lui brouter la laine sur le dos. Car, nonobstant les frictions de Didon et Néné, les petites rivières font les gros ruisseaux. À bon chat, bon rat, qui vivra, verra, et là où pousse l'herbe, là broute la chèvre. Et si vous voulez savoir qui vous donne cet ordre, sachez que je me nomme Sancho Panza, futur gouverneur d'une île souterraine, l'écuyer rasséréné et vaporeux du grand Don Quichotte de la Manche, à toi jusqu'à la mort, chevalier de la triste figure, et voilà. Sancho Panza, ça va bien? Ça va très bien, noble duchesse. Vous n'auriez pas un petit bout de fromage ou du saucisson? J'ai très faim.
Reviens sur terre, Sancho, et on te donnera à manger. Non! Je ne toucherai pas le sol avant d'avoir livré à la belle Dulcinée de Toboso la lettre de mon seigneur chevalier que je tiens là, sur mon corps. Mais où est-ce qu'elle est? Où est-ce que je l'ai mise? Qu'est-ce que j'en ai fait? Mes trois anneaux! Sancho Panza, arrêtez-vous. Qu'a-t-il? Il y a que je viens de perdre trois anneaux. Un en dessous de moi, puis deux de chaque bord. Arrête tes farces. Où est ton maître? Là-haut. Où ça? Dans la montagne. Pourriez-vous nous y mener? Ben, certainement, mais ça ne me fera pas retrouver mes trois anneaux. Noble Sancho, sachez que la princesse Micomicona est arrivée en ces lieux. Elle requiert le support et l'appui de votre seigneur Don Quichotte pour repousser les attaques du géant Pantafilando. Vous mènerez dans la montagne la princesse Micomicona et sa suite. Vous la guiderez au repère de votre mère. Là-haut, elle vous fera gouverneur de votre île et vous donnera les trois anneaux que vous méritez, ainsi que de nombreuses autres richesses. Retrouvez donc votre lettre et portez-la à Dulcinée du Toboso, que nous nommons communément Aldonza Lorenzo, et qui doit être occupée à trier des patates dans sa cour arrière. Portez votre lettre et revenez nous trouver. Ben, si j'ai les trois anneaux, j'ai plus besoin de la lettre. Allez donc. Je la connais par cœur. Vite. En diligence. Qu'est-ce que c'est que cette histoire-là, docteur Carrasco? La folie de Quiliano est contagieuse. Elle a atteint Sancho Panza. Loin de la contredire, nous allons feindre de la partager. Par cette méthode, nous ramènerons notre malade ici, où nous sommes équipés pour le soigner vigoureusement. Où allez-vous trouver votre princesse Micomicona? Je connais des gens dont c'est le métier, jouer les princesses. Les comédiennes de la part du diable? Eux-mêmes! Leur pièce a échoué, la compagnie est à la veille de se dissoudre. Pour un peu d'argent, ils feront tout ce que nous voulons. Bravo! Vous voulez soigner M. Quiliano en lui jouant la comédie? Par le théâtre, je vais prendre au piège la conscience de Don Quichotte. Laissez-moi faire. Préparez-vous à partir en expédition. Lâche-moi! Lâche-moi! Lâche-moi, fatigant! Arrête! Arrête donc un peu! Je suis tanné de toutes vos histoires. Vous vous moquez de moi. Tout le village me montre de doigts que je passe dans la roue. Les gamins me lancent des pierres. Mon chum m'a envoyé au diable. Ça va faire. Dulcinée de Toboso. Non! Dis pas ça. Dis pas ce mot-là. C'est ton vieux fou qui m'a appelé de même. Et maintenant, nous m'envoie des chansons. Qu'est-ce qu'il fout, c'est donc de passer par la tête? L'amour! Oh, votre amour, je m'en sac! Suffit, princesse! Le noble Don Quichotte dépose à vos pieds la fantaisie de vous baiser la fine région du pic. Hey! Alors, tiens-toi tranquille, puis parle-moi correct, allons à Lorenzo. Sinon, on va te fesser sur le cul. Oh, viens-y donc, Sancho Panza. Bien tant, si t'es capable. Parfaitement, je suis capable. Et drape toujours oui. Ça! Ah. Innocent, ni rendu! Ah. Reste, mon légendeux! Pégueux de brou! Aïe, aïe, aïe! Oh, là, là, ça va trop fort! Ah, moi, j'ai rien fait! Non, c'est pas moi! Ah, non! Vous tiendrez avec... Oh, non! Ah, Christopher! Ça t'apprendra. Va y dire à ton bonhomme. Va y dire que j'ai encore une bonne masse de te mettre en réserve pour lui envoyer sur la gueule! Ça là, ça c'est le bout du bout de la gratitude. Mais, qu'importe, comme dirait mon maître, haut le cœur! Qui veut noyer son chien l'accuse de la rage. Petit poisson devient grand.
Et c'est pas les tomates adulcinées de Tomozo qui vont m'empêcher de mener dans la montagne la princesse Macarena Macaronita. Place à la princesse Micomicona. Princesse Micomicona, et je demande au fidèle Sancho, l'écuyer du nom moins sublime dans. Dans. Chochotte. Quichotte! Dans Quichotte, oui! De nous mener au repère de son maître! Oh, Batèche, c'est une femme! Elle vaut bien mieux que toutes les Dulcinées! Altesse souterrainissime, je vous baise les pieds! Je vois la haute tour de solitude. Je gravis les marches une à une. Mon cœur s'est allégé. Il ne me retient plus. Il n'existe plus. Toutes les ouvertures par où s'engouffraient les remous tièdes du présent sont désormais bouchées. Je deviens pierre et mes vaisseaux se muent en nervures de marbre. Je suis rocher, statue, écrin définitif pour enchâsser l'image immatérielle de Dulcinée du Toboso. Car elle-même se transforme, elle-même existe au-delà des apparences, sans forme, sans visage. Sans couleur, une lumière seulement, la pointe d'une aiguille de feu fichée dans la roche. Silence. You, Seigneur Quichotte! You! Ah, le voilà! Monseigneur, je peux vous le dire d'un coup, ça file en masse 10 000 heures. Comme vous voyez, je me porte bien. J'ai mangé dans la plaine à me faire péter la bedaine. Du saucisson à l'ail, du fromage mou, des olives, une ratatouille de tomates que je ne suis pas prêt d'oublier, et le tout arrosé d'un petit vin de chez nous qui m'a mis le cœur en fait. Donc vous inquiétez pas pour votre messager, il est correct. Mais pour vous, mon bon maître, écoutez donc la bonne nouvelle que je vous apporte. J'ai la fantaisie racinérissime de vous présenter la princesse Micomicona, qui s'en vient tout droit de Zanzibar pour vous lécher les pieds. C'est pas difficile. Son père a du trouble avec les voisins. Vous allez le voir, vous mettez de l'ordre dans ses affaires, vous épousez madame, et je deviens gouverneur de mon île avec 3 anneaux en cadeau de mariage. C'est pas beau ça? C'est pas beau? Qu'est-ce que vous en dites? Il ne répond pas. C'est pas grave. Faites-lui la jasette. Comme dit le proverbe, il faut battre l'affaire pendant qu'elle est chaude. Le roi de Micomicona,
m'en va vous demander secours et assistance contre le géant Pantafilando, le bandit sacrilège qui a envahi ces états. Ça, c'est pas correct. Veuve meurtrie, orphelins dépouillés de leurs biens, vierge violentée, homme de prière pendus aux arbres, vieillards coupés en morceaux. Voilà les méfaits de l'ignoble belle. C'est pas correct. Mon père lui-même, réfugié dans sa ville haute, risque de subir les plus immondes outrages si l'invincible dont Chicote ne le vient secourir en écrasant l'armée barbare. Nous le ferons. Mon père vous supplie d'être fidèle à votre serment de chevalerie et de ne pas souffrir que la croix du Christ doit fléchir et s'incliner devant l'étendard de l'infidèle. Pas question de ça. Mon père, sûr de la réponse du noble don Chicote, m'invite encore à lui dire que, s'il plaît à Dieu, et si mon indigne personne ne déplaît pas trop à votre seigneurie, je deviendrai sa chaste épouse. Pour le contentement de mon cœur et la perpétuation de la famille. Oh, parlez, Seigneur! J'attends votre réponse avec espoir et humilité. Bah, non. Répondez, Monseigneur! Répondez, Louis! Qu'importe. Je suis le messager du Seigneur Quichotte, ici présent, et je peux vous dire ce qu'il pense sans qu'il ait besoin d'ouvrir la bouche. Et voici ce que je vous dis. Mon serment de chevalerie, je ne vais pas me le mettre dans la poche, c'est certain. Le géant Patifi dans le dos, je lui casserai la tête plutôt deux fois qu'une. Les vieillards, les orphelins, les veuves, je les défendrai jusqu'au bout. Et lorsque j'aurai chassé de chez vous cette racaille qui vire tout à l'envers, qui casse vos œufs et mange vos poules, alors vive la paix, vive la joie et vive l'amour. Je vous marierai, ma belle princesse. Vous ne regretterez jamais le beau mariage que vous aurez fait. Et Sancho aura ses trois anneaux. Promis, juré, craché, foi de Don Quichotte, le chevalier de la triste figure. Ça, c'est la réponse de mon maître. Pas vrai, monsieur? Monsieur, qu'est-ce qui vous arrive? Mon maître, qu'est-ce qui se passe? Sancho, tire-toi de là. Si nous agissons ainsi, c'est pour son bien. Gouvernante, qu'est-ce que vous venez faire ici? Qu'est-ce que vous voulez faire? Nous avons ramené mon oncle à la maison. Antonia! Mais Laurel, c'est qui celle-là? Elle est la comédienne de la Bac du Diable. Oh! Misère, misère, miséricorde, la princesse Macromachina n'est plus la princesse Macromachina. Et j'aurai jamais mes trois anneaux. Ben, qui êtes-vous? Des diables? Des succubes malfaisants? Des anges? Oh, laissez faire, mon maître. Laissez faire. Sancho? Oui, mon bon maître. Est-ce que je suis un homme? Vous êtes l'homme le plus extraordinaire que j'ai jamais rencontré. Sancho, dis-moi, mon bon compagnon d'aventure, est-il juste qu'un homme souffre tellement pour avoir eu trop d'amour? N'y pensez plus, mon bon maître. N'y pensez plus. Quand le livre de la vie est fini, au lecteur de choisir les passages qu'il préfère. Ah.
Ainsi mourut l'ingénieux Hidalgo, Don Quichotte de la Manche. Yeah.